Ömer Mehmûd e. Ez hevserokê Navenda Çand û Hunera Minbicê me. Bi rastî va klîpa me xwest em çêbikin ji ber ku di dîroka Minbicê de yekemîn klîp ser astê pêkhatiyan tê çêkirin. Di berî şoreşê de jî û demê şoreşê de jî û heta aniha jî yekemîn em bêjin bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi tirkmanê xwe, bi çerkezê xwe. Ji ber wê jî me xwest em klîpekî bi vî rengî çêbikin. Him milekî de em bêjin salvegera rizgarkirina Minbicê di 15 tebaxê de demek nîzma ji ber ku rewşa korona jî te dî di vê demê de pir hinkî nêzî bûye ji bo wê jî me xwest em di vê rojê de hinekî belkî dextê kar em pir kar yanî pir kedekî zêde em didine jî em bêjin di komê me, di hunermendê me, bi estormanê me, di stûdyoyê me de ji ber ku em bigihîjin rojê 15 tebaxê. Me xwest em navê vî klîpê jî bikin operet û Herabolîs. Ji bo wê jî dibû reng rengê pêkhatî di vê derkê de ji jiyanê de bide naskirin. Em vî klîpê diyarî hemû em bêjin yekemîn malbatê şehîdan hemû şehîdî hane ku di di vê rojê de ronahî dane bajarê Minbicê. أحمد عليوي أحد ممثلي مسرح منبج. نحن اليوم متواجدين بقناة نجم مشان تسجيل أغنية أغنية تعبر عن تراث منبج، تعبر عن التعايش المشترك اللي سائد بين المكونات في منذ القدم منذ الأزل. هو العمل عبارة عن اتحاد أهالي مدينة منبج من جميع المكونات الأربعة تركمان كرد تشركز عرب لإنجاز عمل أو أغنية تاريخية تحكي عن تاريخ منبج العريق بكل تفاصيله. مضمون الأغاني كل مكون لديه عادات وتقاليد مختلفة في منبج المكونات الأربعة، كل من له أغنية خاصة فيه. أبارك لأهالي مدينة منبج على هذا العمل والإنجاز، إنجاز تكلل حقيقة بالنجاح، وراح يكون عرضه له نطاق أوسع وراح ينال، متأكد أنه راح ينال إعجاب أهالي منبج لأنه بالتالي هو يعبر عن تراث أجداده بجميع.